Тӗнчере СПИД чирӗпе нушаланакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Унран сыхланмалли чи ансат та шанчӑклӑ мел – сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса кӑмӑл-сипет енчен таса пурӑнни. Ҫак кунсенче республикӑра СПИДа сивлекен тата унпа кӗрешме пулӑшакан ятарлӑ акци пырать. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗччен кашни ҫын иммунитета пӗтерекен вирус ҫинчен ытларах пӗлме тата тӳлевсӗрех хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеме пултарать. Чӑваш Енре 2000 ытла ҫын ҫак чирпе аптрать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ арҫынсем. Чирлисене сыватмӑшсенче шута илнӗ палӑртнӑ вӑхӑтра тӗрӗсленме килсе ҫӳреҫҫӗ. Анчах та хӑшӗ-пӗри инфекци ҫаклатни ҫинчен пӗлмест те. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем чиртен сыхланма тата юн анализӗ тумаллине час-часах аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Малалла ВИЧ тата СПИД чирӗсемпе ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр ыйтусене уҫӑмлатса парӑпӑр. ВИЧ тата СПИД пӗр чир. ВИЧ ҫынри иммунодефицит вирусӗ. Ытти вируссем пекех вӑл йышланать тата аталанать. Организмри иммунитет клеткисем вӑйлӑ пулсан ВИЧ-инфекцие чарсах тӑраяҫҫӗ. Анчах та сипленмесен вӑл иммунитет клеткисене ҫӗнтерет. Чир вӑйланса хӑрушӑ тапхӑра куҫать. Ӑна СПИД теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ВИЧ тата СПИД пӗр чир мар. Инфекци ҫаклатнӑ хӗрарӑм хырӑмпа пулсан пепке те чирлӗ ҫуралать. Все должны знать, особенно Ку тӗрӗс мар. Пурин те пӗлмелле, уйрӑмах хырӑм юлнӑ хӗрсен. ВИЧ-инфекципе аптрать пулсан, ун чӑн малтанах пирӗн центрта учета тӑмалла, кайран сипленме пуҫламалла. Виҫӗ тапхӑрлӑ профилактика хыҫҫӑн инфекциллӗ ача ҫуратасси ҫукпа пӗрех. ВИЧ-инфекци ҫаклатнӑ ҫын вилмеллех чирлӗ. 1996 ҫулта ВИЧ-инфекцие аталанма чаракан вируспа кӗрешекен терапи шутласа кӑларнӑ. Вӑл инфекцие организм тӑрӑх сарма памасть. Ҫак сиплеве тӑтӑшах туса тӑмалла. Анчах та ӑна организм хӑй кӗрешме пултарнӑ чух тумалла мар. Инфекци юлашки тапхӑра СПИДа куҫсан кая юлатӑр. Ҫавӑнпа та инфекцие вӑхӑтра тупса палӑртмалла. Инфекципе чирлесен эмелсем ӗҫмелле. Чиртен аптракан ҫыннӑн пурнӑҫӗ ытти ҫынсенчен нимпе те уйрӑлса тӑмӗ, нимле чарусем те пулмӗҫ. ВИЧ вӑрах аталанакан чир. Хальлӗхе унран тӗппипех сыватакан эмел те, меслетсем те ҫук-ха. Анчах та сыхланма тата вӑхӑтра палӑртса сипленме, чир хӑрушӑ тапхӑра куҫасран хӑтӑлма пулать. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.